Hei, Olli on siin ja pole pikka aega mingit videot teinud, sellepärast et ma pole pikka aega midagi autodega teinud. Aga siin me oleme, Kirsika juures. Nüüd viimane kord, kui me siin pooleli jäime, oli see, et pidurid on vaja õhutada. Puhastasime need eesmised pidurid ära ja nüüd oleme seal maal, kus pidurid on õhutatud. Piduripedaal on täiesti ilusti olemas, midagi ei tundu, et kuskilt lekiks, aga auto on ikka veel testimata. Pole veel sellega sõidus käinud, aga enne veel, kui me seda teeme, siis meil on suverehvi hooaeg. Täna on 1. märts, meil on suverehvid all. Läheks kõigepealt ja varastaks paar juppi roima pealt. Lähme Vargile, lähme rüüstame roima, sellepärast et mul on, nagu sa näed, siin on need eesmised väljad. Need on veidi kobedamad kui need, mis siin all olid ennem, kui ka need. Nii et roima peal on veel tagasillas 2 tükki neid, lähme võtame need ära. Ma juba siin vaikselt nikerdasin, testisin. Mul on vaja seda pagassi hinge siit, sellepärast et siin see ülemine on murdunud ja see on raske pagass. Ma ei ole papist poiss, aga töötavad amordid oleksid ju boonused. Oleks auto natuke rohkem igapäevaselt kasutatavam. Nii et läki aga roima juurde. Tere, mina olen pagassi Kremlin. Nüüd roimaga on niisugune lugu, et ta on siin suures lombis passinud suvi, sügis, talv otsa ja üritasime teda liigutada praegu, aga selle ajaga on need pidurid nii kinni rostetanud või kinni võtnud, et kui me vaatame nüüd ilusti siia, siis ma sain tervenisti 2 nöörist jagu selleks, et autot liigutada mingisugune 2-3 meetrit. Ja algne plaan oli natuke rohkem niisuguse kõvema pinnase peale panna, et ma saaks need tagumised rattad kätte ja ei saanud ilmselgelt, et ma ei tea, proovime, kas tung tõstab üles, kas me saame rattad kätte. Lisaks siis sellele ma tahtsin ikkagi veenduda, et kas kõik pagassi hingepoldid liiguvad, et me saaks selle pagassi hingesid kätte ning jah, need liiguvad. Aga asi, mis ei liikunud, oli siis pagassi amort, mingi läbiv teema. Sai siin mõnuga peksetutada, siit kõik mõlki, aga 75 € maksis see auto, ei ole väga hullu ka. Sain selle kätte, nüüd saame hinge panna, muidugi amorti ju ei pane seda sinna tagasi, aga vähemalt meil on hing, et kui tellida uus amort, siis mul on 2 amordi kinnitust, et ma saaks selle amordi panna. Sest et Kirsikal on see ülemine ka puruks läinud. Aga on mis on. Punane sinine teguseb olema vilkuriga, aga vähemalt äkki saab funktsionaalne olema. Ega nii või nagu pagass kinni on, ega seda näha ei jää. Et nagu näha, mul on ka statiiv. Proovime, kas pinnas peab piisavalt, ega mul ei ole midagi muud siit vaja peale tagarataste. Ei tohiks väga hull olla. Veel isegi ei vaju, ainult tõuseb. Issand, see ratas ka. Sellel ka. Siitpoolt me testisime. Panen üles nurka kuskile video, kus ma vaatasin, mis kõik sellel viga on, siis ma avastasin teiselt poolt tagarattalaager loksub rõvedalt. Tuleb välja, et siit poolt ka. See on väga ohutu, härra officer. Ma lähen sellega kohe ülevaatusele. Saavad läbi lastud küll mind sellega. Pole üldse lugu.
on ju rakkuse. Oho. Erineva keskavaga muidugi, et oleks ekstra lõbus külge panna. Ega see rattalaager ka asju paremaks kuidagi teinud. Püsib küljes küll, lihtsalt kui tirima hakata, siis on hea idee ära pingutada see polt rattalaagri oma. Hopsti, tung teisele poole ja täpselt sama asi. Oissa! Muidugi siin pool on nõksa ohtlikum, sest et see tongrad on natukene hõpp. Aga noh, elab üle, teeme kiirelt ja asi vask. Tule siia. Timmis! Titans Mittens. Nii, ja nüüd selleks, et pagassi hinge kätte saada, meil on üks 13-ne, teine 13-ne, kolmas 13-ne, neljas ja viies. Ja noh, pagassi juhtmistik tuleb lahti ühendada, aga no sellel autol seda või ei olnud. Nii et jaa. Teeme ennem pagassi lahti. Hopsti. Ja bagažnik on lahti ja nüüd tuleb lihtsalt see hingesüsteem auto küljest ära võtta. Üks. Kaks. Ja 3. Juba käsi hinga käes koos töötavate amordikinnitustega. Ja nüüd lähme kirsika juurde. Ja nüüd kogu see värk siin pool uuesti. Ja seekord juba targemana selles osas, et kui see nüüd lahti tuleb, siis ma tean juba, et pagass hakkab alla kukkuma. Nii et ma toestan teda. Ja panen ta vaikselt siia poole maha. Nii, vana hing välja. Et noh, siit on näha ka, et siin on see katkine asi, see on siia külge needitud, et sellepärast tuleb terve hing ära vahetada. Ja noh, muidugi pagassi juures on ka see, et kerepaneel tuleb ju paika regullida kõigi nende 5 poldi abil. Ja ma võisin ju agaralt
kinni panna need 2 tagumist polti. Aga võt hing oli juba joos nii madalal, et siia kõige eesmine polt. See ei läinud kinni kohe üldse mitte. Ja nüüd pagass hinge külge. Ussa kurja! Kus nüüd alles pirutab teine. Ussa kurja! Kähku siia üks mutriken otsa. Ussa kurja! No näed, üks mutter juba pani minema. Ussa kurja! Laseme ta õrnalt siia. Teeme selle mutrikese. Võib-olla oleks olnud mõistlik panna hing ennem pagassi külge, aga saame hakkama. Püsi. Õnneks siin on jäljed veel olemas. Et kuhu kohta pagass hingega regullida hinge küljes. Ka näitan. Et õnneks siin on olemas jäljed, kus kohas need mutrid ennem on olnud, et siis saab selle järgi paika panna ja siis tuleb kuidagi kõik kogu see osa panna, et ilusti käiks. No, umbes nii. Kinni sinuga. Saame pagassi juhtmestiku siia ilusti kinni ära panna. Nii, ja nüüd saab hakata regullima hingesid. Regullime ta kõige madalamasse asendisse hetkel. Vaatame, mis ta selle peale teeb. Ahah. Suur vahe siinpool. Siit kohast on flush. Vaata, kas ma saingi kohe esimese raksuga korralikult või? Vaatame. Referents. Vaatame siit poolt. Jumala kena. Võib-olla siit seda otsa natukene üles poole. Ja siis võikski olla kena ju. Proovime. Ahah, too on suht koht madalal. Vaadi, oled lahti. Hopsti. Niimoodi, tundub, et võiks olla ok. Proovime. Kena. No võt, kus laps see. Võib-olla tahaks. Ei tead. Sobib väga ilusti. Ja kus juures see teine hing avanes nii ilusti, et ma pean 2 käega seda tegema. See Roima pealt pärinev hing käib nii libedalt, et see pagass on juba palju kergem. Aga noh, nüüd saame ju panna ilusti pagassi ja mordid ka. Ja siis on üldse lust ja lellepiduna. Juhtmestik ka ilusti kinni. Ahah. Siin on midagi, mis selle juhtme poole väga ei istu. Et küsimus on selles, et mis asi see on, mis talle ei sobi. See lihtsalt jääb
lahti sinna uut plastikut vaja. Ei haaku ilusti kinni. On mis on, vähemalt pagass käib ilusamini ja nüüd meil on võimekus panna pagassi mort. See hing läheb tagasi raama külge ja see hing ei liigu pooltki nii lihtsalt kui see, mis raima pealt tuli. Nii et win-win. Ma lähen krutin selle käppelt raima peale tagasi ja siis paneme rattad alla. Raima peale õnneks regullima ei pea. Ma ei jõudnud mikrit panna, aga vaatasin mingi sinine pakend. Mul on uus pagassi ja mort isegi olemas. Kuivõrd uus tahtsin vahetada, ostsin 2 tükki ja üks ilmselgelt jõudnud kohe auto külge. Nii et vaatame nüüd, kas nüüd, ma oletan mingi 4-5 aastat hiljem, saame ka selle ilusti auto külge pandud. Keegi mainis kogu aeg, et peab ootama. Aga raskema poolne tiile. Tugeva mort või kinni tiilud. Ma tea, proovime. Lõpsti. Proovime. Veli lähe ju. Tuusvärk, ma ütlen teile, tuusvärk. No nii, valgusest võib-olla näha, aga järgmine päev panin siia alla uued tagarattad. Meil on pagass, mis seisab ise lahti, pidurid on õhutatud, särgid, värgid, õli on, pidurivedelik on, jaotusvedelik on, siduripedaal on nüüd ka. Koristada tuleb ikka seest, enne kui ülevaatusel minna. Aga enne veel, kui me sinna jõuame, ma arvan, et oleks mõistlik võib-olla korra üle vaadata, mis seis on, kus on edasijõudmised, kas meil on mingisuguseid puudujääke. Nii et juhul kui see auto käima läheb, siis proovime, kas see läheb käima, ajame selle välja, sõidame selle välja, lähme proovime reaalses liikluses pidureid. Ja sidurikka. Muidugi ilmselgelt see auto pole arvel, see auto pole ülevaatust ega kindlustust näinud mingisugune 3-4 aastat, nii et päris liiklusesse ma ei lähe, aga õnneks Kirsika on maal. Maal meil on eravalduse peal on eratee peal võin ma ikka sõita nii kaua, kuni ma avatud liiklusesse ei lähe, nii et seda me ka teeme, paneme siin mööda kruusakaid ringi, vaatame, kuidas on, mis tunne jääb, kui on okei, võib-olla saame varsti ülevaatusele minna sellega. Nii, kontrollime igaks juhuks. Jep, siduripedaal on päris. Natukene aega eelsüüdet. Käik on väljas. Aku natuke see tühja võitu.
No nii, saimegi ta välja, aga mingi hinna eest. Tundub, et peame ikka Roima kallale minema, sest et kurat, see oli ilus, tuli ka. Auto ajasin ma sisse. Niimoodi, et seal oli pukk oli veel ees, aga siis mul oli Keijo oli kõrval, kes seletus, kuhu, millal pöörama pean, kuhu, kuidas pidurdama pean. Ja nüüd ma kuskile vastu seda lauda tagurdasin sisse ja nii ma jäingi oma tagatulest ilma. Nii et enne ülevaatust tuleb see ka veel korda teha. Vaatame korra, kuidas Roimal on. Aga ma juba tunnen, et piduripedaal on täitsa viisakas. Sidur on täiesti funktsioneeriv. Nii et tundub, et me oleme isegi jõudnud kuskile maale välja. Ma loodan, et see puhastub ära. See on katki. Kurja. No, mõtled midagi välja. Need ei tohiks palju maksta. Audi 80 ikkagi. Aga lähme proovime, kas kirsika seisma ka jääb, kuidas ta pidurdab, kuidas ta muga sõita on. Brõnn. See oli praegu õrnu vajutus. No nii, see kaamera saab olema väga lopergune, sest et ta on mul statiiviga jalga vahel kinni, aga kässer ka maha. Ja pidurdame hoo ilusti maha. Te teist nägu ka mitte. Nii, spidaka järgi 50. Ja seisame. No nii, sõidab ja pidurdab ja sidurdab, aga temperatuur hakkab ikka veel üles kiskuma. Mis tähendab, et enne ülevaatust tegelikult meil on 0 kraadi siin, et võiks ikkagi üle kontrollida jahutussüsteemi, sealhulgas ära vahetama need radikad ja muud asjad, mis mul seal on. Aga noh, liigume juba vaikselt sinna suunas.
No nii, nagu näha, siis traktor on tagasi tuppa aetud, see Kubota Pultra samamoodi ja siit edasi jääb ta mul praegu niimoodi, praegu on veel väljas valge, aga peame siis vaikselt vaatama, et kuidas ilmad on, et külmal ilmal tundub, kui ma nüüd sundventika sisse panen, siis külma ilmaga isegi kannatab, aga võib-olla oleks mõistlik juba kogu see radikakupatus ära vahetada. Eriti arvestades seda, et see radikas on mul siin juba paar kuud töögas istunud. Ning põhjus, miks ma seda radikat ära pole vahetanud, seisneb, ma ei tea, traditsioonides, kangekaelsuses, sest et mina olen vahetanud Audi 80-tel 3 korda ise radikat vist ja kõik need korrad on tehtud õues, põranda peal, ilma tungraua ja asjadeta, nii et tahaks seda teha, ei taha siin toas teha, sest et miks lõhkuda traditsiooni, Audi 80-tel on ma radikaid vahetanud ainult õues ja senimaani pole sükest piisavalt vastuväetavat ilma olnud, vaatame nüüd, kuidas siin selle kevadega läheb, et siis saab ära vahetada selle radika ning selle tagatule. Nii et tundub, et progressi on, põhimõtteliselt ju võiks, pidurid on olemas, sidur on nüüd olemas, lähme võtame selle nimekirja. Nii, siduril peasilinder, mul on harilik. Järgmine kord tuleme markeriga. Peasilinder on tehtud, jahutussüsteemis on see radikas, paisupäki kõrk on mul ka ilusti kuskil olemas. Termostaat veepump, jätan vahele. Hooldus on meil, kütusefilter on tegemata. Aga pidurid puhtaks on ka ilusti tehtud. Nüüd on jäänud ainult siis salong puhtaks. Kütusefilter oleks mõistlik ära vahetada. Ning see on ka niisugune, et need ei ole niivõrd kriitilised, kui ma alguses arvasin, aga jahutuskorda, salong puhtaks ja ülevaatusele. Ja kui sa tahad ise midagi samasugust teha, võtta mingisuguse vana seisnud auto, aidata ta tagasi tee peale, siis ma sind autoga aidata ei saa, küll aga ma tean, kes saab aidata tööriistadega. Nimelt, kui sul on endal vaja mingisuguseid tööriistu või garaažiseadmeid või midagi muud põnevat auto või remontimisega seoses, siis mine vaata veebilehele mototron.ee. Kui sa seal veebilehel ringi shoppad, paned asju omale ostukorvi ja sinu ostukorv ületab summat 55 €, siis kasuta kindlasti sooduskoodi ULJAN5, nii saad sa 5 € soodsamalt. Ning kui sulle meeldis see video, kui sulle meeldib Kirsika, sa võid sellele panna like'i. Kui sa seda juba teinud ei ole, siis sa võid kindlasti subscribe'ida siia kanalile, juhul kui sulle meeldib Kirsika, tahad näha, mis temast edasi saab, või siis kui sulle meeldib mõni minu muu auto ja tahad näha ka nende käekäiku. Ja loodame, et järgmine video tuleb natukene kiiremini, kui on siin viimase 2 video vahe olnud, aga eks näis, elu näitab. Seniks aga, kui sa jõudsid siia lõppu, siis sa võid panna alla kommentaaridesse 3 korda allcapsides tagasi teele, tagasi teele, tagasi teele. Ja äkki juba varsti vurab see meie teedel ametlikult ka ringi.